זאגט די הייליגע משנה, אונז האלטן דא די משנה דף ס"ד עמוד ב' אויבן, המלווה את חברו לא ידור בחצרו חינם ולא ישכור ממנו בפחות מפני שהיא ריבית, איינער וואס האט געבארגט פון א צווייטן זאל נישט וואוינען אין זיין חצר בחינם, און ער זאל אים אויך נישט וואוינען אין ווייניגער ווי די market value, meaning, די גמרא גייט די גמרא גייט עס גלייך מסביר זיין אז okay דעמאלטס איז פשוט לערנען די משנה אזוי ווי ס'איז, איינער וואס בארגט פון א צווייטן געלט זאל ער נישט וואוינען ביי יענעם אינדערהיים בחינם, אין יענעמ'ס חצר בחינם. so מ'רעדט לכאורה נישט אז מ'האט אויסגעשמועסט פארדעם, וועגן דעמאלטס איז ממש ריבית דאורייתא, דעמאלטס איז נישט זיין אפילו ריבית דרבנן, דא רעדט מען לכאורה יא פון ריבית דרבנן. איך האב געבארגט פון דיך געלט, דו זעסט איך האב נישט קיין דירה, אדער פארקערט, איך האב געבארגט פון דיך געלט, איך זע דו האסט נישט קיין דירה, איז no שייכות צו די amount פון געלט וואס דו דארפסט מיך צאלן, זאג איך דיך okay דו קענסט וואוינען אין קענסט וואוינען ביי מיך בחינם ווי לאנג דו טרעפסט א דירה. איז נישט נאר דאס טאר מען נישט, נאר אפילו נישט בחינם, נאר אפילו discounted טאר מען אויך נישט, ווייל ביידע פון די זאכן זענען ריבית מאוחרת, און דאס איז א form פון. אזוי ווי די מעשה, יא exactly. איז גיימער. זאגט די גמרא אמר רבי יוסף בר מניומי אמר ר' נחמן, אף על פי שאמרו הדר בחצרו חברו שלא מדעתו אין צריך לעלות לשכר, הלוואי ודר בחצרו צריך לעלות לשכר, אז דאס איז בעצם הלכה וואס אונז האבן געלערנט אן בבא קמא, אז ס'איז דא הלכה וזה נהנה וזה לא חסר, און די וועג ווי אונז האבן עס געלערנט דעמאלטס, און כ'מיין ס'איז די איינציגסטע וועג מ'קען relate ן צו דעם היינט, איז אויב איינער האט א bungalow אין upstate, נישט פון די שיינע summer homes, די אלטע פארצייטישע bungalows אונז פלעגן מיר גיין צו, אזא bungalow דו וואלסט נישט געוואוסט איינער וואוינט אין דעם, בעצם דו care סט אפילו נישט איינער וואוינט אין דעם אין די ווינטער וואס גייט דיך אן? איז יא איז איינער דארט אין די ווינטער איז בעצם ס'איז א ביי ס'איז ס'איז חצירא דלא דלא קיימא לאגרא, דו זוכסט נישטא קיין market דאס צו פארדינגען, דער מענטש איז א homeless לאמיר זאגן, איז לאמיר רעדן אז דער מענטש איז נישט קיין homeless, לאמיר זאגן דער מענטש זוכט דער מענטש זוכט יא צו rent ן אבער ער איז נהנה זה נהנה ווייל ער האט הנאה וזה לא חסר, און דיך גייט נישט אן איז די הלכה מען מעג. ווייל זה נהנה וזה לא חסר, זאגט די גמרא אפילו אזא case, מען רעדט נישט דא אז האט א הויז אין לעיקוואד, עס איז פשוט אז מען טאר נישט, אבער מען רעדט האט א דארט פארשטופט זה נהנה וזה לא חסר, איז יעדער איינער אין די וועלט מעג חוץ פון אים, פארוואס מעג ער, לכאורה פארוואס זאל ער נישט מעגן, איז די גמרא איז ערשט די גמרא מאי קמשמע לן, תנינא, ס'איז א אפענע משנה, המלוה את חברו לא ידור בחצרו חינם, ס'איז א אפענע משנה מען טאר נישט, דאס איז גמרא בפחות מפני שהיא ריבית. זאגט מיר ניין, אם מתניתין הוה אמינא, ווען טאר מען נישט, הני מילי בחצר דקיימא לאגרא, וגברא דעביד למיגר, מ'רעדט פון א מענטש אין לעיקוואד, אבל חצר דלא קיימא לאגרא וגברא דלא עביד למיגר, דאס איז שוין אפילו א גרעסערע חידוש ווי די גמרא אין בבא קמא, אימא לא, קא משמע לן אז נישט. דא זאגט די גמרא אפילו, אפילו, איך האב געזאגט, ווי איך האב געזאגט איז אז מ'רעדט פון זה נהנה וזה לא חסר, דאס מיינט אז מ'רעדט פון א מענטש וואס זוכט צו פארדינגען, און ער פארדינט געלט מיט דעם ווייל דו לאזט אים וואוינען אין דיין bungalow בחינם. יא? איז דאס איז זה נהנה וזה לא חסר. איז דא בעצם זאגסטו זעסט אז זה נהנה און מען טאר נישט, דו טארסט אים נישט געבן קיין הנאה בעצם פון דעם אז וועגן ס'איז אויף א loan. אבער די גמרא זאגט ניין, אפילו א גברא דלא דלמיגר, דאס מיינט אפילו א homeless מענטש וואס בעצם האסט אים גארנישט געטון קיין טובה. נאכאמאל, ער האט זיך נישט געשפארט קיין געלט דא. ער וואלט נישט געצאלט קיין געלט צו וואוינען אין א הויז. אזא מענטש האט האסט אים נישט געשפארט קיין געלט, און ס'האט דיך נישט געקאסט געלט, איז דאס דאס מעג מען זיכער, די גמרא האט נישט קיין הוה אמינא אין אזא case דארף מען צאלן rent. נאר אפילו אזא extreme case מעג מען אויך נישט ווייל ס'איז ס'איז דא דא א ריבית issue. איכא דאמרי ניין, עס איז טאקע נישט אזוי דאס, אמר רבי יוסף אמר מרים אמר רבי נחמן, אף על פי שאמרו הדר בחצרו חברו שלא מדעתו אין צריך לעלות לשכר, אבער אויב איינער נעמט זיך אפ פאר ער בארגט געלט, הלויני ודיר בחצרי, בארג מיך געלט איך וועל דיך לאזן וואוינען אין מיין הויז, again, חוץ פון די געלט וואס דו דארפסט מיך צוריק צאלן, צריך לעשות לשכר דארף צאלן מי טעם, מיין, איז צריך לעשות לשכר, איז דא, דאס איז שוין, דאס איז שוין לכאורה, איך וואלט געזאגט אפילו ריבית דאורייתא. יא, דא זאגט מען אז אף על פי, אף על פי אז יעדער איינער אנדערש אין די וועלט קען וואוינען דא בחינם, אבער דער מענטש קען נישט וואוינען בחינם, אבער מען רעדט, מען רעדט אין א case ווי ער האט זיך אויסגערעדט למעשה, ער האט זיך אויסגענומען מיט אים פארדעם, בארג מיך געלט און by the way, דו ביסט א, דו דרייסט דיך אין upstate, קענסטו אייביג שלאפן אין די bungalow. דאס טאר מען נישט. איז זאגט די גמרא איז אזוי, מאן דאמר הלוואי וואס רעדט פון א מעשה וואס איז שוין געשען, יא? meaning די ערשטע מעשה אונז האמיר געשמועסט, ראובן האט געבארגט פאר שמעון געלט, נאכדעם נאכדעם move ט ער אריין אין זיין bungalow, איז דאס איז כל שכן די case ווי מ'נעמט זיך אויס פריער, ווייל ס'איז א חילוק בעצם פון ריבית דרבנן און ריבית דאורייתא, יעצט again, די סיבה פארוואס ס'איז א חידוש נאך אלץ איז ווייל ס'איז נישט קיין גראבע ריבית, ווייל ס'איז זה נהנה וזה לא חסר, עס קאסט גארנישט פאר די מלווה. so ס'איז נישט ס'איז נישט גראבע ריבית, אבער איז עס אזוי, מאן דאמר הלוואי כל שכן הלוויני, הלוויני מיינט ער בעט פארדעם, איך בעט פארבארגן, און מאן דאמר הלוויני, אבל הלוואי לא, מה טעם כיוון דמקרי לעבוד עד דחוס ולית לן בה, ניין, איז ער וועט זאגן אז ווען איז א פראבלעם די case וואס זענען אויף זעלע חסר, דאס וועט זיין ווען ווען מ'האט זיך אויסגענומען פארדעם, דעמאלטס אפילו זה לא חסר איז נאך אלץ א פראבלעם, אבער אין א case ווי נישט, איז די גמרא וועט האלטן אז האסט נישט קיין רעכט צו זאגן אזא חידוש, כמובן צוויי לשונות, יא. יעצט ר' יוסף בר חמא, ר' יוסף בר חמא איז רבא'ס טאטע, איז תקיף עבדא דאינשי דמזיק ביה זוזי ועביד ביה עבידתא, איז מענטשן זענען אים געווען שולדיג געלט, וואס ער פלעגט טון איז, ער האט געזען, יא, דו האסט געבארגט פון מיך געלט, איז יעצט איך איך גיי אראפ די גאס און איך זעה דיין עבד דרייט זיך אויפן גאס, היינט האסטו נישט קיין ארבעט פאר אים, האט ער גענומען די עבד און האט גענוצט האט אים גענוצט ארבעט מיט אים, it's נישט deducted פון די פון די amount, אבער כאטש עפעס זאל איך האבן פון דיך, יא מיר דו צאלסט דאך מיך נישט, איך דארף ווארטן, כאטש עפעס זאל איך האבן. יעצט רבא, איז דאס די פראבלעם, האבן א זון ווי רבא, רבא רבא איז אהיים געקומען, רבא זאגט אבא לא בסדר, קענסט דאס נישט טון, פארוואס? אמר ליה רבא בריה, מה טעם עביד מערכה? ס'איז ממש א פראבלעם פון ריבית. דו, חוץ פון דעם וואס דו גייסט אים באקומען די געלט וואס ער איז דיך שולדיג, at the end of the day גייסטו באקומען די געלט, האסטו יעצט באקומען הנאה פון די עבד אויכעט. אמר ליה, אנא כרב נחמן סבירא לי, איך האלט ווי ר' נחמן דאמר ר' נחמן, עבדא נהום כריסיה לא שויא. א עבד איז נישט ווערד די ברויט וואס ער עסט. איז ס'איז זה לא נהנה אפילו, מיין איך האב אפילו נישט קיין הנאה, וועגן די טאג וואס ער האט געארבעט פאר מיך האב איך אים געגעבן צו עסן, ער האט נישט געצאלט, יא וואס דא וואס דא וואס איז די מעשה דא? ווייל דו האסט עפעס דערפון, יא ס'איז אביסל. יא, so ביסט גערעכט, אבער סוף כל סוף איך האב נישט גענומען פון דיך קיין value. טראכסט אריין פון value, ר' נחמן זאגט אז א עבד איז נישט ווערד די ברויט וואס ער עסט, און די statement מיינט אז אויב דו געסט פאר עבד צו עסן, האסטו at the end of the day מער געגעבן ווי דו האסט באקומען, און ממילא checks and balances סוף כל סוף האב איך גארנישט באקומען. איז זאגט ער אים ערשטנס context, אמר ליה אימר דאמר ר' נחמן, כגון דרי עבדי דמרקיד ביה כובעא, עבדא אחרינא מי אמר? ר' נחמן האט גערעדט פון זיין עבד, יעדער קען ר' נחמנ'ס עבד, ר' נחמנ'ס עבד דרייט זיך אין די בארס ביינאכט, און ער טאנצט דארט און מען געבט אים וויין, און ס'איז נישט קיין, נישט פון דעם רעדט מען, זיין עבד איז נישט ווערד די ברויט וואס ער עסט, אבער א נארמאלע עבד וואס ארבעט און שוויצט, יעצט איז דאך דא א סיבה וואס דו האסט גענומען די עבד, נישט דו טוסט קיין צדקה דא, ווייל דו האסט עפעס דערפון, איז א נארמאלע עבד, נישט פון דעם רעדט ר' נחמן. אמר ליה, okay, אנא כי הא דרב דניבא ברב קטינא אמר רב סבירא לי דאמר, איך האלט פון רב קטינא, רב קטינא האט א אנדערע מימרא, וואס זאגט התוקף עבדי חברו ועושה בו מלאכה פטור, איינער וואס נעמט א צווייטנס עבד און ער טוט מיט אים א מלאכה, דארף מען נישט צאלן. פטור. פארוואס? פארקערט, ער טוט אים נאך א טובה נאך אויכעט. דניחא ליה דלא נסתרא עבדיה. פשט איז אזוי, אוודאי א עבד איז יא ווערט עפעס, איז ווערט מער פון נהום כריסיה, איז ווערט מער פון די ברויט וואס ער עסט, איז אויב אזוי, זאלסטו נישט מעגן גנב'נען יענעמ'ס עבד, נאר דו מעגסט יא, ווייל ווען דו זעסט יענעמ'ס עבד זיצן ליידיג, די בעל הבית וויל נישט דער עבד זאל זיך צוגעוויינען צו זיצן ליידיג, און ממילא ער קען באשטיין, יעצט פארשטייט זיך דו האסט אים געבן צו עסן יענע טאג, so ס'קאסט אים נישט קיין, ער דארף נישט געבן צו עסן און דו האסט ארבעטן מיט אים, אבער דו דו געסט אים צו עסן, דו ארבעטסט מיט אים, ער קען באשטיין, איז זאגט ער סוף כל סוף איז איז יענער קען באשטיין איז איך נעם גארנישט אוועק פון אים. אמר ליה, הני מילי ביסט גערעכט, אבער הני מילי היכא דלא מזי ביה זוזי, מר כיון דמזי ביה זוזי מיחזי כריבית דאמר רבי יוסי בר' מניומי אמר ר' נחמן אף על פי שאמרו הדוחק בשכר חברו שלא מדעתו אין צריך לעשות שכר והדוחק בחבירו צריך לעשות שכר אמר ליה הדרי בי איך גיי טאקע תשובה טון אבער meaning אזוי איז at the end of the day איז זאגט ער אז ווען מעג מען? ביסט גערעכט אז בעצם ווען דו זעסט א עבד אויפן גאס מעגסטו אים נעמען ווייל התוקף עבדך לא נסתר עבדך קען באשטיין ער זאל נישט פארדעכצן אבער דאס איז נאר ווען דו ביסט נישט שולדיג, אבער ווען דו ביסט אים שולדיג איז דאך דא דא א פראבלעם און דאס טאר מען נישט. אמר אביי, האי מאן דמסיק זוזא דרביתא בחבריה וקא אזלי חוטא איז אונז גיימיר צוריק צו אנהייב, אנהייב וואס שלומי האט פארגעלערנט איז ריבית דאורייתא ריבית קציצה יוצא בדיינים, איז די שאלה איז ווי וויפיל איז יוצא בדיינים, so basically די גמרא, עס איז דא דריי מעשות די גמרא ברענגט, די ערשטע מעשה איז אז איינער האט געבעטן ריבית פינף, פיר, און יענער האט אים געגעבן ריבית פינף, so מען האט זיך אויסגענומען ריבית קציצה פיר, און יענער האט געצאלט פינף האט ער צוגעלייגט נאך אביסל, איז יעצט איז יוצא בדיינים, איז בית דין גייט דיך צווינגען זאלסט צוריק געבן די ריבית, וויפיל דארפסטו צוריק געבן? דארפסט צוריק געבן פיר אדער פינף. איז די ריבית איז פיר. די פיפטע וואס דו האסט באקומען, די פיפטע וואס דו האסט באקומען איז געווען, אה, זייער א גרויסע, איז, איז, איין מינוט. איז דא א באג אין דיין קאפ, ס'איז גארנישט געשען. הער. Pretty good. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גיימער. איז וואס איז די מעשה דא? ריבית קצוצה יוצא בדיינים. איז דא די די איז בית דין זאגט געב צוריק די ריבית. וויפיל איז די ריבית? פיר אדער פינף? מען האט זיך אויסגענומען פיר. ער האט געצאלט למעשה האט ער צוגעלייגט א פיפטע. א מתנה. מתנה אדער איז געווען שפעט? ס'איז א מתנה. יא, אבער ס'איז א מתנה. so, ס'איז נישט, ס'איז נישט ריבית דאורייתא. so די פראבלעם מיט די פיפטע איז, די פיפטע איז ריבית דרבנן. איז, איז ריבית דרבנן דאך נישט יוצא בדיינים. איז א דילעמע דא. איז אביי זאגט טאקע די פיפטע גייט נישט צוריק, רבא זאגט ס'גייט יא צוריק. ווייל סוף כל סוף ווי האסטו באקומען די פיפטע? דורך די process פון ריבית. האלט נישט אזא זאך. איז דאס איז מעשה number one. מעשה number two איז, נאך א מחלוקת אביי ורבא, און דאס איז אויב איינער האט געבארגט פאר איינעם טויזענט דאלער, און ער האט אים געגעבן א גלימה, ער האט אים געגעבן א שיינע בגד, אלס ריבית, so די בגד איז ריבית, די טלית איז ריבית, יעצט איז בית דין קומט נעמען פון אים געלט, זאגט אים אביי, בית דין האט נישט קיין סיבה צו נעמען זיין רעקל פון אים, איז בית דין זאגט וויפיל וויפיל איז האט עס געקאסט טא טא טא, ס'קאסט כך וכך, צאל פאר דעם. צאל פאר דעם full price, so לאמיר זאגן ס'קאסט הונדערט דאלער, געב הונדערט דאלער. רבא זאגט ס'נישט דא אזאך, דו קענסט נישט ארומוואקן מיט א רעקל וואס יעדער ווייסט אז דאס איז ריבית, ס'ארבעט נישט אזוי, דו קענסט נישט דאס אויסלייזן, בית דין וועט אוועקנעמען די גאנצע בגד. דאס איז די ערשטע צוויי מעשות. די דריטע מעשה איז, אה, די דריטע מעשה איז א אינטערעסאנטע מעשה. די דריטע מעשה איז אזוי, מ'האט זיך אפגענומען ריבית, מ'גייט צאלן 12 דינר, 12 whatever, 12 מנה, so 1200 דאלער, מען גייט צאלן ריבית. יעצט, איך האב א דירה וואס קאסט טויזנט דאלער א חודש. so אנשטאטס דיך צאלן די ריבית, זאג איך דיך, וואוין אין מיין דירה פאר א חודש. יעצט, בעצם איך בין דיך שולדיג מער, אבער דו קענסט באשטיין, פיין, דו קענסט באשטיין. so דו ביסט מקבל אויף זיך דיין 12 פאר די טויזנט. יעצט בית דין גייט קומען, און בית דין זאגט ריבית קצוצה יוצא בדיינים, דארפסט צאלן. דו קענסט נישט וואוינען אין יענעמ'ס דירה, וויפיל דארפסטו צאלן? דארפסט צאלן טויזנט, וואס דאס קאסט די rent וואס דאס האסטו באקומען, אדער דארפסט צאלן די 1200. so די גמרא זאגט דארפסט צאלן די 1200. זאגט די גמרא דאס איז נישט fair. so לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. אמר אביי האי מאן דמסיק זוזי דריבית בחבריה, איינער וואס האט מלווה געווען בריבית דאורייתא, וקאזיל חיטי ארבעה גריעי בזוזא בשוקא, איז די חיטים האבן געקאסט פיר פיר whatever עס איז, האט געקאסט א measurement פאר א זוז. יעצט איז ויהב ליה איהו חמשא, ער האט אים געגעבן פינף, איז כי מפקינן מיניה ארבעה מפקינן מיניה, איז פארוואס? ווייל אידך אוזליה הוא דקא מוזיל גביה, ווייל ער האט אים אריינגעווארפן דארט נאך פאר א discount, און דאס איז, ער האט אים געגעבן, ער האט אים געגעבן לאמיר זאגן א measurement פון חיטים, און ער האט אים געגעבן פינף די אנשטאטס פון פיר, איז ווייל די פיפטע האט אים געגעבן רבי ישעי' בר' משה. רבא אמר, חמשה מפקינן מיניה דמעיקרא בתורת ריבית אתו לידיה, ס'איז געקומען צו אים בתורת ריבית. אמר אביי האי מאן דמסיק ארבעה זוזי דריבית בחבריה, ויהב ליה גלימא, האט אים געגעבן א גלימא בגביה, כי מפקינן מיניה ארבעה מפקינן מיניה, גלימא לא מפקינן מיניה, מען בעט אים די געלט אבער נישטא קיין סיבה צו נעמען די בגד פון אים, ווייל ער האט יעצט געצאלט פאר די בגד, ער האט גארנישט באקומען. רבא אמר ניין, גלימא מפקינן מיניה מאי טעמא, כי היכי דלימרו א מענטש זאל נישט זאגן, גלימא דמתכסי וקאי, גלימא דריבית היא. אה, דער איד שאקלט זיך יום כיפור אין בית מדרש, אה, גרויסער צדיק, ריבית, גנב, איז מען זאל דאס נישט זאגן, איי, ער האט צוריק געצאלט, דאס איז נישט קיין נפקא מינה, ס'איז א חילול השם, ס'איז א חילול השם, מען טאר נישט דאס, אמר רבא האי מאן דמסיק תריסר זוזי דריבית בחבריה, איינער, די הסכם איז געווען 12 זוז, אז מען גייט צאלן ריבית, יא נישט די די capital, מען רעדט דא פון די ריבית, ואגר ליה חצי דמסגרי בעשרה, ואגרינהו ליה בתריסר, איז ער בעצם האט דא גערענט פאר 12 א דירה פון צען, יעצט כי מפקינן מיניה, תריסר מפקינן מיניה, גייט מען אים צוריק בעטן די גאנצע 12, שמעו רמי ליה רב אחא מדפתי לרבינא ולימא ליה, כי אגרה הכי, פארוואס האב איך פארוואס האב איך געוואוינט אין די דירה בכלל, ווייל ס'איז מיך געווען בחינם, כי משתרשי לי ווייל ס'האט זיך מיך געלוינט, און בסדר איך האב מוותר געווען אויף די 200, אבער השתא דלא משתרשי לי. וואס איך דארף צאלן דערפון כדאגריה כולי עלמא הוא דאגרנא, וואלט איך וואלט עס געדינגען, פארוואס האב איך מסכים געווען עס צו דינגען פאר 1200, ווייל איך האב נישט געדארפט אויסגעבן cash אויף דעם, אבער יעצט אז איך דארף אויסגעבן cash אויף דעם, no problem איך בין גרייט צו צאלן, אבער פארוואס דארף איך צאלן מער ווי די market value? פארוואס דארף איך יעצט צאלן 1200? דאמר ליה סברת בכבלת, ניין, ווייל מען זאגט אים צוריק, דו האסט געזאגט הויך און קלאר אז פאר דיך איז ווערד די דירה 1200 דאלער, איז אויב אזוי פאר דיך איז עס ווערט, יעצט אז דו האסט געוואוינט ביי יענעם, איז דארפסטו צאלן די full value, און דארפסטו צאלן 1200. זאגט די הייליגע משנה מרבין על השכר ואין מרבין על המכר. ווען איינער גייט נעמען געלט at a later date פאר א פאר א פראדוקט וואס ער באקומט יעצט, מעג מען בעטן מער געלט, נאר ביי rent און נישט ביי ביי מכר. כיצד? השכיר לו את חצרו, ער דינגט פון אים זיין חצר ואמר לו, אם מעכשיו אתה נותן לי אויב דו געסט מיר יעצט די געלט upfront, הרי לך בעשר סלעים לשנה, די פרייז איז 1010 סלעים, אם של חודש בחודש, סלע לחודש. איז פארשטייט זיך דאס איז צוויי סלעים מער, ס'איז מותר. מכר לו שדהו ואמר לו, אם מעכשיו אתה נותן לי אויב דו געסט מיך יעצט די געלט upfront, הרי שלך באלף זוז. אם לגורן דו גייסט מיך ערשט צאלן שפעטער ווען ס'איז דא פירות און ווען ס'איז זיין געלט, איז דעמאלטס בשנים עשר מנה איז אסור. איז דעמאלטס שנים עשר מנה איז 1200, איז דעמאלטס איז אסור. עס קומט אויס די זעלבע case בעצם, אין ביידע case move איך אריין January first, איז אין איין case מעג איך זאגן אויב דו צאלסט מיך upfront איז עס 1000, און אויב דו צאלסט מיך יעדע חודש איז עס 1200, איז דאס אויף rent מעגסטו, אבער אויף קויפן טאר מען נישט. איז פארשטייט זיך די שאלה איז מאי שנא רישא מאי שנא סיפא. וואס גייט דיך אן? וואס איז א נפקא מינה? זאגט די גמרא, רבה בר יוסף דאמרי תרוייהו, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, והאי כיוון דלמטי זימניה למיגבי לאו אגנתר ליה. משוי הוא דהכי שויא, והאי דקאמר ליה אם מעכשיו אתה נותן לי, הרי לך בעשר סלעים לשנה אזילו דקא מוזל לגביה. איין מינוט, לאמיר שוין ווייל ספי כיוון דזביני איבעי למשקל דמי, מעכשיו הלכך אגנתר הוא ואסור. איז די idea איז אז מען טאר נישט, מען טאר נישט בעטן אגנתר, that's the name of the game. אגנתר. אגנתר מיינט געלט פאר שכר המתנות מעות, געלט וואס וועגן וועגן די, איך בעט דיך מער געלט ווייל איך געב דיך אויף בארג, right? איז אזוי, שכירות איז דא על פי הלכה at the end of the month. די end פון יעדע חודש איז שכירות דא. איז וועגן דעם, היות שכירות איז נישט אלא בסוף, איז יעצט ווען דו move סט אריין איז גארנישט דא. דו ביסט נישט מחויב מיך צו צאלן בכלל. איז איז נישט דא קיין loan. אויב ס'נישט דא קיין loan, מעג איך זאגן, okay, דו ווילסט יעצט געב איך דיך א discount. ווייל ווען טאר מען נישט? מען טאר נישט ווען דו ביסט מיך שולדיג געלט. למשל, דו האסט באקומען סחורה פון מיך, מקח וממכר, האסט געקויפט א הויז פון מיך, וואס דאס איז די צווייטע case אין די משנה, האסט געקויפט, אויב דו האסט געקויפט, ווען ביסטו דא מיך צו צאלן יעצט? איז פארוואס זאג איך דיך אז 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 דו גייסט מיר דארפן צאלן א העכערע פרייז שפעטער? ווייל ווייל דו נעמסט א הלוואה פון מיך, איז דאס איז שכר המתנות מעות. אבער אויב די געלט איז לכתחילה נישט דא ביז שפעטער, אויב ס'איז נישט דא איז איז נישט דא דא קיין loan, אויב ס'נישט דא קיין loan מעג איך יעצט בעטן whatever, קען איך מאכן whatever deal איך וויל. די גמרא זאגט אבער אביסל אנדערש, די גמרא לייגט אריין א detail וואס complicate די גאנצע זאך. איך וואלט געוואלט די גמרא זאל זאגן וואס איך זאג. די גמרא זאגט נישט אינגאנצן. די גמרא זאגט אנדערש, קוק אריין די גמרא קלארער, זאגט די גמרא אזוי. רבה ורבי יוסי דאמרי תרוייהו, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, והאי, כיון דלמטי זימניה, ס'איז נאכנישט געקומען די צייט למיגבי, לאו אגנתר ליה, משוי, משוי דהכי שויא, ס'איז אזויפיל ווערט, meaning, ס'ווערט 1200, דאס איז די פרייז, ס'ווערט 1200 הונדערט א חודש. והאי דקאמר ליה מעכשיו אתה נותן לי הרי לך בעשר סלעים לשנה, אזילו דקא מוזיל גביה, okay קען זיין ער זאגט בערך יא וואס איך זאג, פשט אזוי, די פרייז איז 1200, איז okay, no problem. פארוואס איז עס 1200? ווייל מען צאלט סוף פון יעדע חודש, און וועגן דעם איז 1200. יעצט, איך קען געבן א discount אין א time וואס קיינער מיך גארנישט שולדיג קיין געלט, קענסטו געבן א discount, דאס מעגסטו טון. פיין. פשט איז אזוי, איך טשארדזש דיך נישט מער פארן ווארטן, ווייל די פרייז איז לכתחילה יעצט. די שאלה איז וואס די גמרא דארף צוקומען צו די ווארט. די גמרא דא לייגט צו, פשט איז אזוי, די פרייז איז טויזנט דאלער יעדע חודש. און די סיבה פארוואס, פארוואס איך טשארדזש דיך נישט אגנתר פארקערט, איך גיב דיך א discount. דו קענסט אנקוקן יעדע זאך אזוי, אבער ס'איז נישט אמת. ווייל די עיקר ווארט דא פון די גמרא איז, אז ס'איז לכתחילה נישטא קיין חיוב צו צאלן. ס'איז נישט גאר קיין אגנתר ווייל ס'איז נישטא קיין חיוב צו צאלן. ס'האט צו טון ווען די קנין איז חל? ס'האט צו טון ווען די חיוב צו צאלן איז. ניין, די קנין איז חל ביידע January first. meaning מיין קנין שכירות וואס איך האב דא איז January first, און די קנין מכר איז אוודאי א קנין. sure. וואס איז מיט מכר? מכר איז אבער פארקערט, ווייל מכר, דו באקומסט סחורה, ווען ביסטו מחיוב צו צאלן סחורה? אויפן פלאץ. היות מ'איז מחיוב צו צאלן סחורה אויפן פלאץ, איז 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 עס א הגנתא, ווייל פיין. יעצט וואס איז זייער funny איז, און דאס איז בעצם א גרויסע headache פאר די פוסקים, איז אז היינטיגע צייטן איז פונקט פארקערט. היינטיגע צייטן rent איז דא אויף די ערשטע פון די חודש, און ווען דו האנדלסט מיט סחורה, קיינער צאלט נישט ווען ער באקומט די סחורה, פרעג שלומי, מען טוט דאך איך ווייס ווען, מען צאלט, לכתחילה צאלט מען, האסט א האסט א period פון טעג וואס איז legitimate צו צאלן, איז אויב אזוי איז היינט גייט זיין פונקט פארקערט אבער ס'איז נישט אמת, whatever, למעשה שכירות איז ווייטער נישט דא קיין ריבית, מען קען, meaning, וואס שטייט דא אין די גמרא אין די משנה איז, אז אויב איינער וויל דינגען פון דיך א הויז, און דו זאגסט די פרייז איז 5000 דאלער א חודש, צאלסט מיך יעצט פאר א יאר איז די פרייז כ'ווייס forty five thousand dollars, איז דאס מעג מען. און די זעלבע זאך ביי קויפן א הויז וועסטו נישט מעגן. וואס? so א late fee, ערשטנס rent, rent זעט אויס, rent, איך וויל נישט פסק'ענען anything וואס האט צוטון מיט הלכות ריבית, איך ווייס נישט, אבער א late fee איז נישט די זעלבע זאך, late fees איז דא אופנים ווי ס'איז מותר, איז דא אופנים ווי ס'איז אסור, און עס איז דא אופנים ווי late fees זענען אויך אסור, ווייל א late fee בעצם איז הגנתא, איך מיין ס'נישט אין לך הגנתא יותר פון דעם, פון בעטן א late fee, די שאלה איז, ס'איז דא וועגן ווי אזוי צו מאכן אויב ס'איז א fee וואס איז אויף א געוויסע אופן, איז דעמאלטס איז עס. איז דאס די פרייז? און יענץ א קנס? whatever, איך ווייס נישט, איך בין נישט קלאר אין די גאנצע זאך. אבער דאס איז די סוגיא, דא איז עס. איז לאמיר גיין ווייטער. אמר רבא, דקו בה רבנן במילתא ואוקמוה אקרא, אז דאס אז rent גייט אויף שפעטער, ווייל שטייט כי שכיר שנה בשנה, שכירות של שנה זו, אינה משתלמת אלא בשנה אחרת, שטייט כי שכיר שנה בשנה, איז זעסט אז שכירות איז שכיר שנה, ווען צאלט מען שכיר שנה? בשנה next יאר, meaning ס'איז ערשט דא next יאר, דאס מיינט אז ווען איז די שכירות פון די היינטיגע, אויב איך האב געדינגען פון דיך אויף די יאר, לאמיר זאגן ס'איז נישט אויף די חודש, איך האב געדינגען אויף דיך אויף די יאר, איז ווען איז מיין שכירות דא? ראש השנה, דעמאלטס איז מיין שכירות דא, דאס זאגט ער שכיר שנה בשנה. פיין, אם לגורן שנים עשר מנה אסור אמר רב נחמן, תרשא שרי. יעצט איז תרשא איז מיינט בעצם די ענין, תרשא איז פארדינגען איז מיינט תרשא איז basically האבן צוויי פרייזן, האבן א פרייז אז אויב דו גייסט מיך צאלן שפעטער דארפסטו מיך צאלן מער, איז basically תרשא שרי איז קעגן אלעס וואס אונז ווייסן וואס אונז האבן געלערנט אין איזה נשך ביז יעצט. It's not really, it seems that די תרשא איז די other way around, it's the higher, לאמיר זען, איז איתיביה רמי בר חמא דרב נחמן, ואמרי לה רב עוקבא בר חמא דרב נחמן אם לגורן שנים עשר מנה אסור, דו זאגסט דאך אין די משנה שטייט דאך קלאר פארקערט, אין די משנה שטייט אז דו קענסט נישט זאגן אז אויב דו גייסט מיך צאלן דעמאלטס איז מער, איז דאס דאך א תרשא נישט מותר. איז זאגט די גמרא, די חילוק איז אמר ליה התם קץ ליה הכא לא קץ ליה, אז ס'ווענדט זיך, פשט איז אזוי, א מענטש זאגט איך supply דיך מיט סחורה, דו דו ווילסט קומען פארקויפן מיך סחורה, so דו קויפסט פון מיך, קויפסט פון מיך א shipment פון סחורה, און איך זאג, צאלסט מיך אין א אין צאלסט מיך אין א האלבע יאר, די פרייז איז כך וכך. און דו האסט געלייגט א גרויסע markup יעצט, א גרעסערע markup, איז דאס מעג מען, ווייל דו האסט נישט געגעבן צוויי פרייזן, אין אונזער משנה טאר מען נישט, ווייל דו האסט לכתחילה געמאכט צוויי פרייזן, צוויי פרייזן טאר מען נישט, ווייל צוויי פרייזן זאגט אז ס'איז דא א אז די פרייז איז טויזנט דאלער, און וועגן דו גייסט מיך צאלן שפעטער איז צוועלף הונדערט דאלער, און די עקסטער 200 דאלער איז שכר המתנות מעות, דאס טאר מען נישט. אבער אין אין די גמרא די תרשא ער זאגט נישט דאס, ער זאגט אים okay, דאס דאס די האלבע יאר איך געב דאס מעג מען יא, די צוויי פרייזן זענען פראבלעם. קוק אריין די רש"י תרשא שרי למכור סחורה בהמתנה ביותר מדמיה, מען קען יא פארקויפן מיט מער פון געלט ובלבד שלא יפרש לו, אבער ער טאר אים נישט אויסרעדן אז אם עכשיו הרי לך בפחות, אלא ימכור סתם בכך וכך ליום פלוני, ער זאגט אים אז די די יענע טאג דאס מעג מען, ווייל again מען רעדט דא פון ריבית דרבנן, ווייל ס'איז ריבית דרך מקח וממכר, און ממילא די רבנן זענען מיקל אויף געוויסע אופנים ווי אפילו ס'איז בעצם די זעלבע זאך, נאר היות דאס איז נישט אויסגערעדט איז נישט קיין ריבית. דאס איז תרשא number one. ס'איז דא נאך אפאר תרשא'ס. אמר רב פפא, תרשא דידי איז יא שרי. יעצט, רב פפא האט געמאכט ביר פאר פרנסה, יענע ביר אין יענע צייטן, די popular ביר איז געווען date ביר. איך האב געהאט, איך בין געווען ביי א date farm אין ארץ ישראל אויף שמיטה, און ממש א צדיק פון א איד, געהאלטן שמיטה מיט אלע חומרות, און אונז געווען ביי אים, און ער האט מיך געגעבן א case. date ביר, ס'טעיסט ווי amber ביר, זייער גוט, ס'טעיסט כמעט ווי נארמאלע ביר, אזא amber טונקעלע ביר, און נאכן סדר האב איך געהאט א ביר, ממש גן עדן געווען. ס'איז dates, פארוואס נישט? מורא'דיג, ממש מורא'דיג געווען. Anyway, איז ר' פאפא האט דאס געטון פאר פרנסה. הע? אבער כ'בין געווען ביי די farm. איז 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 לאמיר גיין, איז ווי האלט, הע? תרשא? ניין. תרשא איז די די צוויי פרייזן. תרשא איז די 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 fee. אבער איך ווייס נישט וואס די ווארט תרשא איז טייטש. איך ווייס נישט וואס די ווארט איז. מ'דארף עס נאכקוקן. אויב דאס נעמען א ח דארט איז דא א ערוך על הש"ס, עס מיך ברענגען, איך וועל זאגן וואס ס'טייטש. אבער וואס האב איך געוואלט זאגן? אה, איז דאס האט ר' פאפא געטון פאר פרנסה. ר' פאפא האט, ר' פאפא האט געמאכט שכר תמרים פאר פרנסה. יעצט, שכר תמרים, תמרים איז דא איין value די market, תמרים ווערט געצייטיגט אזוי ווי אלע פירות אין די זומער. איך זאג אייביג דאס, ט"ו בשבט איז די most גלות'דיגע יום טוב וואס איז דא אין די וועלט. איינער וואס האט אמאל געוואוינט אין ארץ ישראל ווייסט, ט"ו בשבט נישטא קיין פירות. נישטא. נישטא קיין איין גפן בגפן, איין תאנה בתאנה, נישטא גארנישט, ס'וואקסט נישט קיין פירות אין די ווינטער, so די יום טוב האט נישט געקענט געשען אין ארץ ישראל, איז על כל פנים איז תשרי איז דא אסאך איז דא אסאך תמרים די פרייז איז ביליגער, ר' פפא פלעגט נעמען געלט אין תשרי און ער פלעגט סופלייען און אויב דו האסט אים געצאלט אין ניסן האט ער דיך געבעטן מער געלט. Meaning, ער האט דיר געגעבן סחורה תשרי, דו האסט אים געצאלט ניסן, האט ער געבעטן אסאך געלט. יעצט לכאורה דאס איז ממש שכר המתנות מעות one o one. און פארוואס האט ער געמעגט? האט ער געזאגט אזוי, איך, ער איז מסביר אין די גמרא, די גמרא, ער גייט מסביר זיין אין די גמרא, אמר רב פפא תשא דידי שרי, מאי טעמא? שכרוה לא פסיד, שחרוה, I'm sorry, שחרוה לא פסיד, זוזי לא צריכנא. אויב עפעס, אנא הוא דקא עבידנא מילתא גבי לוקח. ער זאגט איך פארשטיי נישט, מיין ביר ווערט נישט קאלע, מיין ביר גייט זיך האלטן ביז ניסן no problem, איך קען פארקויפן, אויב איך האלט אן צו מיין ביר, פארקויף איך אויף די הויכע market value. איך דארף נישט די געלט ביז יעצט, איך דארף נישט די געלט anyway, יעצט, so ס'נישט דא קיין שכר המתנות מעות ווייל איך דארף נישט די געלט, איך בין א ריזיגע גביר, ר' פאפא איז געווען א גרויסע גביר, ער האט נישט געדארפט די געלט, איז ער געטענה'ט איך פארדין גארנישט, מיין ביר איז ווערט פופציג דאלער א gallon, דאס איז די פרייז אין ניסן. איך האב נישט קיין שום סיבה צו פארקויפן מיין ביר א האלבע יאר פאר די market. איז איך טו דיך א טובה בעצם, איך גיב דיך יעצט ביר, ווייל דו האסט זייער ליב מיין ביר, איך גיב דיך יעצט מיין ביר, אבער פארוואס מאכט אייס איך זאל מאכן די פרייז ביליגער? ווען דו קויפסט עס ווען יעצט אויפן פלאץ געסטו מיך די cash, איז קען זיין וואלט ער נישט געקענט בעטן מער, ווייל יעדער טשארדזשט פאר מיר יעצט די פרייז, איז קען זיין וואלט ער דעמאלטס געבעטן יענע געלט, אבער בעצם, איך האב נישט קיין איך האב נישט קיין שום פארדינסט דא, מיין ביר גייט נישט שלעכט, איך דארף נישט די געלט יעצט, איך בין נישט געדרוקט אויף געלט, נישטא דא קיין ריבית. און די גמרא בעצם האט נישט וואס צו ענטפערן, ווייל ער איז גערעכט. די איינציגסטע טענה וואס די גמרא האט אויף אים איז, אמר ליה רב ששת בריה דרב פפא מאי חזי מר דקא אזלת בתר דידך, ביסט גערעכט, דו פארדינסט נישט, און פאר דיך איז עס נישט קיין ריבית, נאר זיל בתר דידי, דאילו הוה ליה זוזי הוה שקלי כי השתא, השתא דלית ליה זוזי שקלי אגרא לקמיה. דו ביסט גערעכט, פון דיין פערספעקטיוו איז נישטא קיין ריבית, אבער פון די לוקח'ס פערספעקטיוו איז דא ריבית, ווייל ווען ער האט ווען יעצט די cash איז ער נאריש? ער גייט יעצט צאלן דריי מאל די פרייז? זיכער נישט. און ווען ער האט ווען יעצט cash באקומט ער פאר די ביליגע פרייז. איז פארוואס גייט ער צאלן פאר ביר מער? ווייל ער האט נישט קיין cash יעצט. איז דאס ריבית? איז ער צאלט ריבית. איז ביסט גערעכט דו נעמסט נישט קיין ריבית אבער ער צאלט ריבית. דאס טאר ער נישט. איז דאס דאס א פראבלעם? איז אין הכי נמי, דאס איז לכאורה די הלכה. אמר רב חמא. און רב חמא זאגט אבער תרשא דידי איז אבער יא שרי. וודאי שרי. יעצט רב חמא איז איז א איז א אנדערע זאך, רב חמא איז געווען א תלמיד חכם פארשטייט זיך, און תלמיד תלמידי חכמים צאלן נישט קיין taxes, number one, number two, על פי הלכה, תלמידי חכמים צאלן על פי הלכה נישט קיין taxes, ניין חלילה, מדין אין די גמרא, תלמידי חכמים צאלן נישט קיין taxes, ס'איז א גרויסע שאלה אין הלכה ווער הייסט א תלמיד חכם, צו ס'איז דא תלמיד חכמים בזמן הזה, ס'איז נישט דא תלמיד חכמים בזמן הזה, ס'איז א גרויסע נידון אין די פוסקים, ס'איז נישט קיין דזשאוק. איז א תלמיד חכם צאלט נישט קיין tax number one, number two ער קומט אן צו די market האט ער די first first rights יא? מיענינג זיין סחורה קומט אין די מארקעט, איז ער ער באקומט די ערשטע די ערשטע rights. יעצט איז געווען אזוי, ער האט געהאט חברה וואס האבן גענומען פון אים סחורה, זיי האבן גענומען פון אים סחורה צו פארקויפן, איז דא קאסט די סחורה א ביליגערע פרייז, אבער אין די market place דארט ווי ס'איז דא, דארט איז דא א העכערע א העכערע א העכערע מארקעט פאר דעם, איז וואס ער האט געטון איז אזוי, ער האט פארבארגט פאר סוחרים זיינע סחורה, און ער האט גענומען אויף דעם ער און ער, ס'איז געווען אין זיין אחריות ביז ס'איז אנגעקומען צו די market place. so וואס איז געווען איז אזוי, ער האט, ער האט זיי פארבארגט, וואס איז די מעשה? לאמיר זען אין רש"י. מוכר פרקמטיא היה, במקום הזול, כשאר שנמכר במקום היוקר. וממתין להם, וממתין במקום היוקר, במקום הדחרייז דרך הדרך ודרך דרך דרך פרקמטיא של דרך שם ומותם מביניהם, אחרייז החזרה, basically, ער האט געגעבן פאר סוחרים סחורה וואס איז ווערט הונדערט, אבער זיי האבן עס גענומען צו א אנדערע פלאץ וואס דארט איז ווערט 200, און ער האט expected צוריק באקומען 200 פאר דעם. so, דו קענסט אנקוקן אין איין וועג אז איך בארג דיך, איך געב דיך סחורה, מיין איך אזוי, אין א נארמאלע אופן קוקסטו עס אן טאר מען נישט טון אזא זאך, ווייל איך בארג דיך די סחורה. יא, לאמיר זאגן אויב אויב איך. אז וואס? ער איז נישט קיין שותף דא. ער ער וויל ער דארף צוריק געלט דא 100% פון זיין געלט. ער איז נישט קיין שותף בכלל. איז איז so ער האט פארבארגט דא, ער האט דיר געגעבן סחורה וואס איז דא ווערט הונדערט. און ער expect צוריק דו גייסט דארט פארקויפן פאר די 200. איז ער expect צוריק 200. וואס פארדינט די סוחר? קען זיין ס'דא נאך א markup וואס ער מאכט, כ'ווייס נישט. כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ער פארדינט. וואס? ס'איז נישט די פרייז, ווייל דא איז נישט דא קיין מארקעט פאר 200 פאר דעם. איז נישט פארקויפט. וואס הייסט? טאמער פארקויפן זיי עס נישט גייען זיי ער האט אים געגעבן, ער האט אים געזאגט, ער האט אים געשיקט גיי פארקויף עס מיר דארט פאר 200? יא. וואס איז די פראבלעם? ניין ניין ניין, זיי פארקויפן עס פאר זיך. איז, נאכאמאל, זיי פארקויפן עס פאר זיך. וואס האט וואס האט די סוחר דערפון דעמאלטס? ער האט פארקויפט פאר 200, ער האט נישט. so קען זיין ס'איז דא נאך א markup דארט. ניין ס'איז דא דארט נאך א markup לאמיר זאגן. לאמיר זאגן ס'איז דא דארט נאך א markup. אבער ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין ריבית ווייל ער האט נישט געגעבן פאר יענעם פאר הונדערט און בעט אים צוריק 200 ווייל דו גייסט שפעטער. מקבל אחריות איז די חילוק. ניין וועגן דעם איז עס נישט ריבית. ער האט געגעבן פאר די סוחר און געזאגט okay ס'איז הונדערט דאלער, אבער דו גייסט מיר צאלן שפעטער, געב מיר 200 ווייל דו גייסט עס דארטן פארקויפן פאר 200, וואס האט, וואס האט. פארוואס איז דאס נישט קיין ריבית? נאכאמאל, איך געב דיך עפעס איז ווערט הונדערט, און איך expect צוריק עפעס איז ווערט 200. און ווען ער פארקויפט עס אויפן פלאץ דא פאר. דא פאר, דא קען ער עס נישט פארקויפן פאר 200. ער קען יא. ער קען נישט פארקויפן פאר 200, קיינער קויפט נישט פאר 200. ס'איז נישט ווערט 200. אבער ער גייט דאך anyway צאלן 200. ס'איז נישט ווערט 200. נאכאמאל, די גיין שלעפן סחורה ביז אהין איז וואס מאכט עס ווערט 200, right? so דא איז נישט ווערט 200. דא נישט, אבער ער צאלט אים על דעת וואס גייט זיין ווערט, כ'פארשטיי נישט. anything, iPhones אין טשיינע איז נישט ווערט 66, איך צאל אים ווייל ווייל איך גיי עס פארקויפן דא. נאכאמאל, די שאלה איז, עפעס וואס איינער גיבט פאר א צווייטן דארט, האט ער האט ער א רעכט צו expect ן זאל צוריק בעטן די די דאס? ס'איז א געהעריגע מכירה, דאס איז די שאלה. ס'איז נישט קיין מכירה, ס'איז נאכנישט קיין מכירה. ער פארקויפט אים, ער פארקויפט אים צום צאלן שפעטער, ווען ער פארקויפט עס דארט, דאס איז נישט קיין געהעריגע מכירה. און ווען ער פארקויפט עס נישט דארט, און עס איז געווען נאר הונדערט? ניין ווייל יענער האט פארקויפט פאר אים, נאכאמאל, ס'זעט אויס ס'איז זיין סחורה. I'm sorry, ניין ס'איז לכאורה ניין. ס'איז זיין אייגענע סחורה. ס'איז נישט קיין הלוואה. הא? ס'איז נישט קיין הלוואה. פארוואס נישט קיין הלוואה? יענער נעמט אחריות. אויב, איין מינוט, אויב נעמסטו אחריות, דו ביסט גערעכט, לאמיר לאמיר מאכן דאס. אויב איך געב דיך, איך געב דיך סחורה וואס איז ווערד דא הונדערט, און דו נעמסט responsibility פאר דעם. איין מינוט. וואס? ער געבט אים דא קרעדיט. זיי צאלן אים נאר נאך וואס ער פארקויפט עס. טאמער ווערט עס פארברענט אויפן וועג צו זייער שטאט, זענען זיי נישט חייב צו באצאלן. יא, you're right. so ממילא איז עס נאך כאילו א הלוואה. ס'איז נישט קיין הלוואה. יא הלוואה. אז זיי זענען נישט, אז זיי זענען נישט responsible? יא, ווייל ס'איז נאך פון די יא, אונער. איך בארג דיר געלט. נאר ס'איז כאילו איז נאך פון די איך אונער. בארג דיר געלט. און דו גייסט פארסט אויפן וועג און ס'טרינקט זיך אין אה, פאר דעם איז נישט קיין הלוואה טאקע, פאר דעם איז נישט קיין ריבית. וואס? וועגן וועגן זיין. עניוועי, so די מעשה דא איז אז איך ער האט נישט expected, ער האט נאכנישט געבעטן קיין געלט. ער האט ער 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 פארקויפט עס אים, ער פארקויפט עס אים, okay מסכים, ער האט עס אים פארקויפט, ס'איז יא חל, אבער ער בעט נאכנישט קיין געלט, ער ווארט פאר די געלט. ניין, ער קען נישט צוריק געבן די סחורה. נאכאמאל, אויב איז וואס איז די ס' sound דא די סיבה פארוואס ס'איז נישט קיין ריבית איז ווייל ער נעמט איז ער נעמט אחריות אויף דעם ביז ס'קומט דארט אן. די מלווה, די מוכר, וואס איז די די מוכר וואס איז אויך די מלווה, ער נעמט אחריות, רבי אחא האט גענומען אחריות ביז ס'קומט אן אין יענע פלאץ, און ממילא איז עס איז נישט קיין מלווה. איז דאס זאגט ער אז ס'איז נישט קיין תרשי דידי ודאי שני מאי טעמא ניחא ליה דליקי א איז מאי טעמא גמרא ניחא ליה דליקי ליה ברשותא דכי היכי דאזלי שבקי ליה מכסה נישטא קיין taxes ונקט ליה שוקא. מאי טעמא, אז וואס? מאי טעמא אז זיי זענען מסכים? יא. פארוואס זאל זיי נישט מסכים זיין? ווייל למעשה פארוואס טאקע זענען זיי, פאר ווי קען זיי מאכן געלט? מסתם וועגן ס'איז געווען זיין סחורה. כ'פארשטיי, ווייל ס'איז נישטא קיין taxes, די שאלה איז ווי פארדינען זיי? זיי פארדינען וועגן ווייל ווייל A זיי דארפן נישט צאלן קיין taxes, זיי דארפן נישט צאלן קיין taxes, און B זיי האבן די first rights. איז איין מינוט לאמיר ענדיגן והלכתא כרב חמא אז ס'איז טאקע נישט קיין ריבית והלכתא כרבי אלעזר אז ריבית קציצה יוצא בדיינים והלכתא כרבי ינאי דאמר מה לי הן מה לי דמיהן. okay אונז דארפן מיר אונז דארפן מיר אביסל קלארער זיין אין די אין די אין די רב חמא'ס רב חמא'ס מעשה דא. ביזנעס. meaning די די איז די איז basically די היות דאס איז די ווארט די ווארט איז אז היות זיי האבן נישט קיין responsibility אויף די סחורה ביז זיי קומען אן דארט ווי דארט ווי זיי פארקויפן די סחורה איז עס איז עס, וועגן דעם איז עס נישט קיין פראבלעם, meaning אזוי, ווען ס'וואלט געווען זייער, ווען ס'וואלט געווען אין זייער אחריות איז ממש, איז איז עס א, איז עס א הלוואה. אז ס'איז נישט חל ביז ער נעמט פון די טייערע פלאץ, פשט אזוי, אויב איך געב דיך דא עפעס אין די ביליגערע פלאץ, אויב איך געב דיך דא עפעס אין די ביליגערע פלאץ טארסטו מיר נישט צוריק געבן נאכדעם, דארפסטו מיך געבן וואס די market value איז דא, און דו טארסט מיר נישט געבן די טייערע, די טייערערע, טארסט מיך נישט צוריק געבן 200 פאר עפעס איז דא ווערט הונדערט. אבער היות ביז ווי דו קומסט אן דארט אין די market איז עס נאך אלץ אונטער מיין responsibility, איז וועגן דעם ביסטו מיר נישט שולדיג ביז דעמאלטס, ווייל. ווייל די חיוב, ווייל ביז דעמאלטס בין איך responsible פאר דעם, און ממילא איז ווערסטו מיך שולדיג ווען ווען דו ביסט אין א פלאץ וואס ווערט 200, און דאס מעג מען. דאס איז פיין.